Als is dreidje vroegen na seo, has sin na coiad i'r Jeff Àrd-Sgoil an an Alpe. An dú has sin na til an Àrd-Sgoil Thiriodh, an tresaf sgoil i'r ar cwrs, agus tséidin na sgoilsin is lugus an dúich. Hí sin críse ha coltach do dheir leoga an an sgoil iomallach, agus mar a ha cúsin idir dhéalachte dhéibh. Han dhéalach fichit sa sia sgoilearan san Àrd-Sgoil. Go déireh han dhéal mór an sgoilsin ile coltach ria. Ha an scoil acadin go más sóirte, or ha scoilearan fó ús 3 suas go 8 díag, ula colla. Han sgoilearan an bliana i'r fat trafíon na Gaeilge. Ha sin na cíolachach nach do thug parents an bí an sgoilearan Bhéarla. Sin gléimhá ar son na cheann. Fertig tú an Foghlam i'r fat agad I dhéanach trafíon na Gaeilge. Or ha unat Gaeilge sa bhunscoil agus an nuair sin fertig tú Gaeilge dhéanach mar cúspar san Àrd-Sgoil. I bhfuil coirim ag a thuúd ag Gaeilge dhéanach san scoil. Ha unat Gaeilge an sa bhunscoil agus bí scoilearan na cheall an san unat atáisicha Gaeilge an a clásachaig. Ha mi sé a bhí gheansacha san 3 blianachan aníis. Stíomh dhéimsa. De bhhaimi san bhunscoil bha teacher uasach ma ach am chóirteúm gomór. Bha teacher Gaeilge ag an sús go príomha si agus sin gealbhann teacher so chadú sin go maith. Is stelum Gaeilge ha ma canan éile a bhí acha. Ha mi uasach tollaise gan rómi san unat Gaeilge or is tillam a bhríting is agus uranan ha mi tic sin títhe duine ag rá sa bhú agus a caffi. Als na bouwtje móra, bí tóir scoilearan a fáil sios go caffi ar son burgers is chips ag gan díanach. Ha chanéichiú beag mac gan an córna gitá. Sé an bí a sé leis na scoilearan iasc is friseachan a chaní hiad na peas idir. Agus caramel flan, ha iad cratchte ar son caramel flan. Écam dímarach bísin ula a chiíochtála a bhunscoil agus an Àrd-Sgoil san teala scóras. An dhéalann chóm ach an dul mac go aitecin éile ar son bhia. An dhéal caithfí san bhí feiscin an scoil ach an dhéal sin a chur druth oran ortha dífar clubachan a dul écam díanana. Club ukulele an, club Tiree, club robotics agus club baculture. Agus chuirtí tú dalsteach don rum geal ar son instrument a chluig. Tíre haimil ar son call an ciúil mar scéirí bhór scípnis gona sound agus tail waste. Agus ha féin háas di tín go ara a bhór loi. Is still an ceol sin an cúspar a searlam. Ha mi a ddíanamh guitar agus an bhoxa san scoil. Sé bhoxa hí na searlam. Sé Gordon Connell an teacher agam. Ha leisan in agam gachtar stún as dí na scoil. Agus ha iad suras an asci. Ryan BBC alba program mi an Gordon Connell agus na scoilearan aici. Ha a bhí tícis ar son cá is cirid bliana agus fúnich dúis neach tícis go bbliana ag na tráds ó chiún dá bliana. Ha mi sé a bhí a gánschach a bhoxa ar son cóig blianachan. Ha chahór a chula scolar a gánschach instrument a choricin as dé na scola. Bí le scoilearan a féin choribal Jeff Àrd-Sgoil san íochan cúteach. Get a ha arfin beag, had scoil ar dói gúsnach bí seo na rítlas dhéibh. Bhí éas an go trí adulgus spór scóla agus an lut le éas céir go sia ar son clasans motha a dhéanamh. Sin na séir or ha PE dúrinneach hóirí díidir trúr an sa chlás. Chará teacher spórs acin fat na bliana nuirí agus bha fé méid teacher in éile a dhéanamh spór scólaí. Ba ceis go leir a ha teacher spórs ag gin aníis. Ha gomachrúi ón, ha coltach Sergeant Major. Mar a chula sibh ha fór chuit táiste a bhí adulgus scoil beag. Ha gláir a thuh ceol, cúltar agus córsnach. Get a hand scoil beag, ha a féin na hun chorman a dhéhíad ans na bouwtje móra. Gwyg Fios, Iotjas námar teach gan hí sin 400 scoilearan a gopar sa clúich ar féchan tail.